Kuya, ang dulot ko sa indong kanta sa mga pangga niya tong mga estudyante. Ang pag-iiskwela, bakong suba-suba, maturog nin aga, mamata udtuna. Ang uniforme, duwa-duwang klase, mahamoton pagpuon, maantod na paghapon. Sa laog kan classroom, daing gayo nagigirong, malabuyon anta kong girisi pa ang kalson. Hinapot ni Pading Kulas kung tano siya maluwas. Gusto pala na magkasilyas, taan atot may tapuyas. Kaya nanay ko, pahagad nin Sanribo, pambakal ang paso, kaipumi sa Sabado. Ang sobrang 500, pang guru gastos. Sa piday na makanos, asin 4 kantos. Thank you so much. Bye-bye. See you tomorrow. And magkahirilingan kita sa Facebook. Hanapon ako, DJ Makisig sa Facebook. Bye-bye.